Abyś, Maryjo, w życia nocy i uczniom światu zajaśniała nieustannej Twej pomocy. Wzywa co dzień ziemia cała tę cudowną moc Twoją wielką. Sławim Boża Rodzicielko. Witaj, Maryjo, wielka Matko Boża, w królewskie szaty przyodziana blask. Przed wschodem słońca Tyś ludzkości zorza, hojna skarbniczko wszelkich Bożych łask. Czyniąc Cię Matką Słowa wdzielonego, największą wszechmoc tym okazał Bóg. Syn ciało biorąc, cudem słona Twego, przywiódł nas grzesznych do ojcowskich nóg. Boga Rodzico, gorne słowo Twoje łączy Cię z Synem w tak przedziwną moc, żeś skarbów Bożych nam otwarła zdroje, w blaski południa zamieniłaś noc. Jak na obrazie tulisz swego Syna, gdy Mu anieli ukazują krzyż, tak nas Matko, choć obciąża wina, przytul do serca i do Boga zbliż. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam Rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała tę cudowną moc Twoją wielką. Sławim Boża Rodzicielko. Witaj, Maryjo, z ludzi Tyś najświętsza, bez zmazy grzechu, wszelkiej cnoty wzór. W miłości
miłości Boga jesteś najgorętsza, łaską przewyższasz cały niebian chór. Namiestnik Boga na swym rzymskim tronie ogłosił światu Twej świętości cud, żeś w niebo wzięta w złotej gwiazd koronie, w niebie królujesz, jak wciąż wierzył lud. Z Twego obrazu słodkie zwróć wejrzenie, na skazy grzechu naszych ziemskich dróg. Niechaj je zmarzę i da przebaczenie Jezus, Twe dziecię, Zbawca nasz i Bóg. Niewyczerpana łask i cnót skarbnicą, nieustającą racz nam pomoc nieść. Bądź niewinności tarczą i strażnicą, pomóż nam zawsze święte życie wieść. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam Rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotowo. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tyś, Maryjo, w życia nocy już nią światu zajaśniała, nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Witaj, Maryjo, Matko wszystkich ludzi, z ogromem naszych współczująca win. Niech nasza nędza litość Twoją budzi, wszak nas na krzyżu zlecił Tobie Syn. I żeś jest Matką dzieci Adamowych, świadczy Twa nazwa i obrazu treść. Znanaś na lądach starych oraz nowych, wszystkim wierzącym pomoc pragniesz nieść. W licznych obrazach Tyś koronowana, w setkach ołtarzy czci Cię Boży lud. Przez rzesze wiernych
Tyś umiłowana, dobroć Twa dla nas to prawdziwy cud. Do serca Matko mieczem przeszytego przygarnij dziatki, zbaw i ratuj nas. Wszak Matką jesteś z polecenia tego, z którym dzieliłaś gorzką mękę wraz. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotowo. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tyś, Maryjo, w życia nocy i uczniom światu zajaśniała, nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Wszechłask pośredniczko, które Bóg złoży do Twych świętych rąk, całej ludzkości Tyś orędowniczko, darów Twych tęczą ziemię wieńczysz w krąg. Wszak każda łaska z nieba nam zesłana, jak promień słońca z wiekuistych wzgórz, przez Twoje dłonie, Matko ukochana, spływa balsamem w głębie naszych dusz. Przed Twym obrazem ścielem się w pokorze, w objęciach Twoich skarb największy nasz. Ach, przychyl ku nam to Dzieciątko Boże, w ręku swym władzę nad Jezusem masz. Dlatego, Matko, nędzy i niemocy, racz duszy zawsze pośredniczką być, nieustającej udziel nam pomocy, byśmy Twym wzorem święcie mogli żyć. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani,
pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za matkę nieustannie pomagać nam gotowo. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Daj Maryjo, współodkupicielko, coś ceną wielką mąk Syna i krwi. Stała się naszą drugą rodzicielką, przez miecz boleści, co w Twym sercu tkwi. Tam u stóp krzyża, na Golgoty szczycie, gdzie w oczach Twoich konał Boży Syn. W smutku bezmiernym dałaś łaski życie całej ludzkości pełnej ciężkich win. To życie łaski wlewać w serce ludzi jest najgorętszym wciąż pragnieniem Twym. Gdy nas nieszczęsnych świat swym blaskiem łudzi, utwierdź nas w dobrym pośrednictwem swym. Współodkupienie obraz Twój ogłasza, narzędzia męki wieszczą przyszłość Twą. W każdej niedoli Tyś nadzieja nasza, dasz nas pomocą nieustanną swą. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za matkę nieustannie pomagać nam gotowo. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
światu zajaśniała, nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Witaj, Maryjo, Tyś jest tą wszechmocą, co prosząc Syna zmieniasz świata los. Kto Ciebie kocha, gardzi świata mocą, bo ją zwycięża Twej modlitwy głos. Tyś łaski zorzą w duszy świtającą, nim życie Boże znów rozbłyśnie w niej. Ty nam swą pomoc śli nieustającą, serce Jezusa nam przebłagać chciej. Tę wszechmoc Twoją obraz nam odtwarza, Jezus w Twym ręku to wszechmocny Bóg. Krew Jego święta życie nowe stwarza, które nam wydarł duszy naszej wróg. Więc uproś, Matko, grzesznym nawrócenie, daj żal za grzechy, broń od wiecznych kar chwiejnych. Utwierdzaj, dobrym daj wzmocnienie, sługom ołtarza gorliwości żar. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam Rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Maryjo, miłosierna Pani, łza każda ludzka w oku Twoim lśni. Ból każdy, Matko, serce Twoje rani,
losy nas wszystkich Pan powierzył Ci. Sąd sprawiedliwy Syn zatrzymał sobie, a że nadejdzie ostateczny czas. Lecz miłosierdzie Matko zwierzył Tobie, byś nim jak płaszczem osłaniała nas. W obrazie litość z oczu Twych jaśnieje, smutek głęboki Twą okala twarz. Wzrok Twój współczuciem słodko promienieje, z woli Jezusa zbawiać ludzi masz. Zwłaszcza gdy śmierci zbliży się godzina, ziemskie wędrówki już nadejdzie kres. Wstaw się za nami u swojego Syna, odszyj nam z oczu ślad ostatnich łez. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotowo. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych, przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tyś, Maryjo, w życia nocy już nią światu zajaśniała, nieustannej Twej pomocy wzywa co dzień ziemia cała. Tę cudowną moc Twoją wielką sławim, Boża Rodzicielko. Daj, Maryjo, naszą Tyś nadzieją, z obrazu Twego spływa dziwny czar, bo w nim zbawienia blaski nam jaśnieją i najcenniejszy odkupienia dar. A Twe źrenice zasępione trwogą, jakby się bały spojrzeć nieco wzwyż, gdzie dwa cheruby przyszłość wieszczą srogo, w dłoniach swych dzierżąc symbol męki krzyż. Twoje wejrzenie duszę nam porywa, Tyś, Matką Boga, wspierać dzieci chciej. Jezus przykładem do ufności wzywa, On nie odrzuci
prośby matki swej. Przez owe widmo kalwaryjskiej nocy i przez chwalebny zmartwychwstania brzask nieustającej Matko Twej pomocy ufnie czekamy, pośredniczko łask. Święta i niepokalana Matko Boga Rodzico, Dziewico Maryjo, nieustannie proś za nami Jezusa, Syna Twego. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za Matkę nieustannie pomagać nam gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A dusze wiernych zmarłych przez nieustającą pomoc Twoją, o Maryjo, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.